minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Gimana kabar-kabarnya semuanya? Saudara-saudaraku, semoga kalian itu sehat, kita semua sehat dalam lindungan oleh Allah. Seluruh hajat-hajatnya terkabul, amin amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku, hari ini insya Allah saya mau meneruskan tentang orang yang kena batuk, penyakit batuk. Orang kena penyakit batuk itu batuknya itu di tenggorokan. Kalau di tenggorokan itu penyakitnya di tenggorokan, terus tenggorokannya gatal, itu biasanya suka ngomel. Kalau tenggorokannya itu gatal itu suka ngomel. Terus kalau tenggorokannya panas, ada luka, itu biasanya apa? Geram atau bicaranya ngotot atau bicaranya itu pedas. Itu kalau di dada, tenggorokan biasanya dada batuk kering, biasanya di dada itu TBC atau yang lain, itu biasanya orangnya mudah tersinggung dan jengkel lama. Kalau sampai dendam, sampai TBC, sampai sirosis hati. Nah, kalau yang kena anaknya yang belum balik, berarti salah satu orang tuanya sifatnya seperti yang saya sebutkan tadi, ya. Sebelum mau melanjut, nanti melanjut ada doanya. Jangan lupa subscribe-nya, like, komen, atau share. Semoga yang like, share, subscribe mendapat pahala dan dimudahkan segala hajat-hajatnya, dapat rezeki banyak. Amin amin ya rabbal alamin. Silahkan yang lagi kena batuk, ini sekalian anaknya. Silahkan yang kena batuk itu nanti jawab iya, saya ikhlas lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Saudara-saudaraku, jika Anda itu sering batuk, tenggorokannya itu gatal, terus tenggorokannya panas atau luka, itu semua gara-gara dosa kesalahan Anda yang Anda lakukan di hadapan Allah. Dan Anda itu sering ngomel, bicaranya ngotot, nadanya tinggi, apa-apa dikomentari. Mulai hari ini ia ikhlas lillahi ta'ala, mau berusaha menghilangkan sifat-sifat tersebut karena Allah. Ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan jawab ia ikhlas lillahi ta'ala.
Saudaraku, jika Anda itu sering batuk, kering, terutama batuk di dada itu ada sesaknya juga, itu semua gara-gara dosa kesalahan Anda yang Anda lakukan di hadapan Allah, dan dosa-dosa Anda karena Anda itu mudah tersinggung, terkadang jengkel lama, terkadang kalau sudah marah sekali juga bicaranya ngotot, ngomel. Mulai hari ini ia ikhlas lillahi ta'ala mau berusaha menghilangkan sifat-sifat tersebut karena Allah. Ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan jawab, ia ikhlas lillahi ta'ala. Saudaraku, jika anak Anda itu sakit, batuk, tenggorokannya gatal, panas, itu semua gara-gara dosa kesalahan Anda sebagai orang tuanya. Karena Anda itu sering ngomel, bicaranya emosian, nadanya tinggi, apa-apa dikomentari, cerewet. Mulai hari ini ia ikhlas lillahi ta'ala. Anda sebagai orang tuanya mau berusaha menghilangkan sifat-sifat tersebut karena Allah. Ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan jawab, ia ikhlas lillahi ta'ala. Saudaraku, jika anak Anda itu batuk kering, dadanya sakit, sesak, itu semua gara-gara dosa kesalahan Anda yang Anda lakukan sebagai orang tuanya. Karena Anda itu terkadang mudah tersinggung, terkadang jengkel lama, terkadang ngodor bicaranya, ngotot, nadanya tinggi, ngomel. Mulai hari ini ia ikhlas lillahi ta'ala. Anda mau berusaha menghilangkan sifat-sifat tersebut karena Allah. Ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan jawab, ia ikhlas lillahi ta'ala. Nah, yang lagi sakit, sakit batuk, setiap sholat itu dibaca istighfarnya, dan sholat malam juga dibaca. Istighfarnya itu kamu itu resapi dan kamu itu benar-benar mau berubah dan nanti minta maaf sama yang sering diomelin itu ke orang tua atau ke suami atau ke istri ke suami atau suami ke pasangannya, ya. Minta maafnya bersejabat tangan, misalnya ke suami, Mas, saya Siti, jika dari mulai nikah sampai sekarang saya terkadang mudah tersinggung, jengkel lama, atau kalau yang suka ngomel ya saya sering ngomel, bicaranya ngotot, nadanya tinggi, apa-apa dikomentari. Di hadapan Allah itu salah dan dosa. Saya minta maaf ya Mas karena Allah. Nanti suaminya jawab, iya saya maafin karena Allah. Kalau ke orang tuanya. Nah kalau anaknya yang sakit, ya kayak gitu, pokoknya dia itu minta maaf ke siapa. Pokoknya kalau orang tuanya yang sakit itu belum balik, berarti dosa kesalahan orang tuanya ya. Nah kalau yang mau didoakan saya langsung, silahkan telepon saja, janjian dulu. Biaya itu seikhlasnya. Bagi orang yang miskin itu gratis, kalau benar-benar miskin itu gratis. Kalau orang punya itu seikhlasnya. Kalau orang punya tapi gratis sama saja, saya anggap orang miskin. Terserah Anda udah. Tuh. Silahkan aminkan doa saya yang kena batuk. Aminkan doa saya, atau anaknya yang kena batuk, aminkan doa saya. Insya Allah kalau Anda benar-benar serius, insya Allah sembuh total. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, saya memohon kepadamu, ya Allah, dimohonkan kepada Engkau, ya Allah. Seluruh saudara-saudara saya ini, ya Allah, yang lagi sakit batuk, ya Allah, itu batuk di tenggorokannya, ya Allah, kering, ya Allah, tenggorokannya ya Allah gatal ya Allah, atau ya Allah batuk ya Allah kering, atau yang lainnya ya Allah, atau anaknya yang lagi kena batuk ya Allah, saya memohon kepadamu ya Allah, sembuhkanlah ya Allah penyakit batuknya ya Allah dengan kuasa-Mu ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah. Saya memohon kepadamu, sembuhkanlah penyakit batuknya ya Allah, saya mohon kepadamu ya Allah. Dan anaknya yang lagi kena ya Allah, sembuhkanlah ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, ampunilah ya Allah seluruhnya ya Allah dosa kesalahan kami ya Allah, dari mulai akil balik ya Allah hingga sekarang ini ya Allah. Dosa kesalahan kami yang kami lakukan di hadapan Engkau ya Allah, kami sering melanggar firman-firman-Mu ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ampunilah ya Allah seluruh dosa kesalahan kami ya Allah yang kami lakukan ya Allah. Ucapan kami ya Allah, penglihatan kami ya Allah, pendengaran kami ya Allah, pikiran kami ya Allah, otak kami ya Allah, memori kami ya Allah, hati kami ya Allah, jantung kami ya Allah, kedua tangan kami ya Allah, kemaluan kami ya Allah, kedua kaki kami ya Allah, seluruh tubuh kami ya Allah, tingkah laku kami ya Allah, perilaku kami ya Allah, kedoliman kami ya Allah, kemaksiatan kami ya Allah, kesalahan kami ya Allah, dosa-dosa ya Allah, nafsu jelek kami ya Allah yang kami lakukan ya Allah, dari mulai akil balik ya Allah hingga sekarang ini ya Allah. Kami memohon kepadamu, ampunlah dosa kesalahan kami ya Allah, ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ampunilah ya Allah seluruh dosa kesalahan kami ya Allah yang kami lakukan ya Allah kepada kedua orang tua kami ya Allah, dari mulai akil balik ya Allah hingga sekarang ini ya Allah. Dosa kesalahan kami kepada kedua orang tua kami ya Allah yang melahirkan kami ya Allah, yang mencari nafkah kami ya Allah, dan kedua orang tua kami ya Allah, kedua orang tua kami yang mengasuh kami ya Allah. Ampunlah dosa kesalahan kami ya Allah kepada mereka ya Allah. Emosi kami ya Allah, kejengkelan kami ya Allah, tersinggung kami ya Allah, putus asa kami ya Allah, dikasih nasihat kami terkadang susah ya Allah, kalau diperintah nanti ya Allah, kalau diperintah terkadang jengkel ya Allah. Seluruh dosa kesalahan kami yang kami lakukan kepada kedua orang tua kami ya Allah, dan yang mengasuh kami ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah. Ampunilah ya Allah dosa kesalahan kami ya Allah, ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ampunilah ya Allah seluruhnya ya Allah dosa kesalahan kami ya Allah yang kami lakukan ya Allah kepada kedua orang tua kami ya Allah, guru-guru kami ya Allah, pasangan kami ya Allah, saudara-saudara kami ya Allah, tetangga kami ya Allah, kepada seluruh makhluk-Mu yang Engkau ciptakan di bumi ini ya Allah. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah.
Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, jika ya Allah saudara-saudara kami yang mengaminkan saya ini ya Allah terkena penyakit batuk ya Allah, terkena penyakit batuk ya Allah, itu batuk ya Allah, itu batuk gatal ya Allah, dan di tenggorokan yang panas ya Allah gatal ya Allah, itu semua ya Allah gara-gara ya Allah dosa kesalahan saudara-saudara kami ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah, dan batuknya ya Allah yang berada ya Allah di dadanya ya Allah, itu semua ya Allah gara-gara dosa kesalahan ya Allah saudara-saudara kami yang pernah lakukan di hadapan Engkau ya Allah. Terkadang ya Allah mudah tersinggung ya Allah, jengkel lama ya Allah, nadanya tinggi ya Allah, bicaranya ngotot ya Allah, ngomel apa-apa di ngomentari ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah. Ampunilah ya Allah dosa kesalahan ya Allah saudara-saudara kami ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah, yang lagi penyakit batuk ya Allah. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, jika ya Allah saudara-saudara kami ini yang mengaminkan saya ini ya Allah lagi kena penyakit batuk ya Allah, itu penyakit batuk ya Allah, penyakit batuk ya Allah, tenggorokannya gatal ya Allah, atau batuk kering ya Allah, atau batuk yang lainnya ya Allah, itu semua gara-gara dosa kesalahan ya Allah saudara-saudara kami yang mengaminkan saya ini ya Allah yang lagi kena batuk ya Allah. Karena ya Allah mudah tersinggung, jengkel lama ya Allah, bicaranya ngotot ya Allah, pedas ya Allah, kasar ya Allah, bicaranya tinggi ya Allah, ngomel ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa. Ampunilah ya Allah dosa kesalahan ya Allah saudara kami ini ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah. Ampunilah dosa kesalahannya ya Allah, ampunilah dosa kesalahannya ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, jika ya Allah saudara-saudara saya ini ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah lagi kena penyakit batuk ya Allah, itu batuk ya Allah kering ya Allah, atau penyakit ya Allah batuk basah ya Allah, di tenggorokannya gatal ya Allah, atau batuk yang lainnya ya Allah, itu semua ya Allah gara-gara dosa kesalahan ya Allah saudara-saudara saya yang mengaminkan ya Allah yang lagi kena penyakit batuk ya Allah. Karena ya Allah terkadang bicaranya ngotot ya Allah, emosian ya Allah, nadanya tinggi ya Allah, ngomel ya Allah, apa-apa dikomentari ya Allah, dan mudah tersinggung ya Allah, dan jengkel lama ya Allah. Ampunilah ya Allah dosa kesalahan ya Allah saudara-saudara saya ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah. Ampunilah dosa kesalahannya ya Allah, ampunilah ya Allah. Ya Allah, saya memohon kepadamu ya Allah yang mengaminkan doa saya ini ya Allah saudara-saudara kami ya Allah yang lagi kena penyakit batuk ya Allah, sembuhkanlah ya Allah penyakit batuknya ya Allah, itu batuk kering ya Allah, atau tenggorokannya gatal atau dadanya gatal ya Allah, batuknya ya Allah, atau batuk yang lainnya ya Allah. Kami memohon kepadamu ya Allah, sembuhkanlah ya Allah, sembuhkanlah ya Allah penyakit batuknya ya Allah, sembuhkanlah ya Allah. Saya memohon kepadamu ya Allah, sembuhkanlah ya Allah penyakit batuknya, kami mohon kepadamu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim. Allahumma fir lana ya Allah. Ya Allah, jika ya Allah anaknya ya Allah saudara kami ya Allah yang mengaminkan saya ini ya Allah kena penyakit batuk ya Allah, itu batuk ya Allah kering ya Allah, atau tenggorokannya gatal ya Allah, atau batuk yang lainnya ya Allah, itu semua gara-gara dosa kesalahan kedua orang tuanya ya Allah. Karena terkadang ya Allah sering ngomel ya Allah, bicaranya kasar ya Allah, nadanya tinggi ya Allah, apa-apa dikomentari ya Allah, ngotot ya Allah, dan mudah tersinggung ya Allah, jengkel lama ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah. Ampunilah dosa kesalahan kedua orang tuanya ya Allah, ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Ya Allah, sembuhkanlah ya Allah anaknya ya Allah yang kena batuk ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin.
Ya Allah, ya Rabbi Tuhan kami memohon kepadamu ya Allah, sembuhkanlah ya Allah segala penyakitnya ya Allah di dalam diri kami ya Allah, yang ketahui ataupun tidak ketahui ya Allah, dan penyakit batuk-batuk kami ya Allah, saudara-saudara kami ya Allah, kami mohon kepadamu sembuhkanlah ya Allah, dengan mengetahui dosa kesalahannya yang bisa menjadikan iman dan takwa kepadamu ya Allah. Perbaikilah akhlak-akhlak kami ya Allah. Kabulkanlah ya Allah seluruh hajat-hajat kami ya Allah yang baik ya Allah. Mudahkanlah ya Allah urusan kami di dunia maupun di akhirat ya Allah. Dan kami mohon padamu ya Allah, ya Allah yang subscribe ya Allah, yang like ya Allah, yang komen ya Allah, yang share ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah, biar dapat pahala ya Allah, biar dapat pahala ya Allah, dan dimudahkan urusannya ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajatnya ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa ahnina bi fadlika amang sibak. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa ahnina bi fadlika amang sibak. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa ahnina bi fadlika amang sibak. Allahumma fir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim. Nah, doanya yang lagi batuk itu setiap sholat itu baca pertama itu syahadah, baca ta'awud, bismillah, alhamdulillah, terus sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sampai hamidum majid, baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, terus baca al-fatihah atau langsung ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, terus istighfari astaghfirullahaladzim. Ya Allah, jika penyakit batuk saya itu semua gara-gara dosa kesalahan saya yang saya lakukan, karena saya itu sering ngomel, bicaranya emosian, apa-apa dikomentari, nadanya tinggi, di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah. Ampunlah dosa kesalahan saya ya Allah. Itu yang batuk gatel atau di daerah tenggorokan tadi. Ulangi lagi, astagfirullahaladzim. Ya Allah, jika batuk saya itu semua gara-gara dosa kesalahan saya yang saya lakukan ya Allah, karena saya sering ngomel, bicaranya emosian, apa-apa dikomentari, nadanya tinggi, ngotot, ngomongnya kasar, di hadapan Engkau itu salah dan dosa. Ampunlah saya ya Allah. Itu bolak-balik baru memohon biar disembuhkan. Kalau penyakit daerah batuknya daerah dada, biasanya kering, itu kayak gitu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, jika ya Allah batuk saya ya Allah batuk kering, itu semua gara-gara dosa kesalahan saya, karena saya itu mudah tersinggung, jengkel lama. Misalnya pernah bicara ngotot yang ngotot, di hadapan Engkau itu salah dan dosa, ampunlah saya ya Allah. Itu bolak-balik baru memohon kesembuhan. Nah, kalau buat anak yang belum balik, astagfirullahaladzim. Ya Allah, jika anak saya yang bernama misalnya Andi itu batuknya kering apa-apa, kalau batuk kering kayak tadi, batuknya itu kering di dada, itu semua gara-gara dosa kesalahan saya, karena saya mudah tersinggung, jengkel lama. Misalnya pernah bicara ngotot di hadapan Engkau itu salah dan dosa, ampunlah saya ya Allah. Itu bolak-balik ya. Paham? Semoga bermanfaat, dapat ilmu yang banyak, menjadi ladang ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.